Yog thaum ntawd kuv xaiv koj es hnub no kuv lub neej yuav zoo li twg? Nyob rau xyoo 2005, thaum ntawd kuv muaj hnub nyoog yog 14 xyoos, kuv tau paub ib tug hluas nraug Hmoob hnub nyoog 22 lub xyoos. Wb sib tham thiab sib hlub heev. Nws ywj ywj kuv siab, kuv ntshaw dab tsi los nws nrhiav tuaj rau kuv, kuv nyiam dab tsi los nws ua kom tau rau kuv. Nws hlub hlub kuv kawg nkaus li. Wb sib tham tau ib lub xyoos tom qab xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub, nkawd cem cem kuv kawg. Kuv niam hais rau kuv hais tias kuv tus hluas nraug hnub nyoog ntau ntau tshaj kuv lawm es ob tug tsis pub kuv tham nws, tsam lwm hnub nws yuav tau kuv es nws tsis xav hlub kuv. Txawm nkawd txwv txwv los wb kuj sib sib hlub sib sib nco, wb kuj sib tseg tsis sib tau kiag. Muaj ib hnub ces muaj ib tug tub hluas nyob hauv peb zos cia li tuaj nrog kuv tham, tham ntev mus ntev tuaj ces nws thiaj li yaum kuv wb mus ua si. Wb mus ua si los txog nws cia li muab tau ib qho khoom rau kuv noj. Thaum kuv noj qhov khoom ntawd tag ces kuv cia li nyiam nyiam tus tub hluas no kawg nkaus li lawm. Kuv cia li tsis nco qab txog kuv tus hluas nraug li lawm. Txawm nws tuaj nrhiav kuv los kuv cia tsis xav nrog nws tham kiag li. Nws tuaj quaj quaj nco nco thov thov kuv los kuv cia li tsis quav ntsej nws kiag li lawm. Es kuv tus hluas nraug niam tuaj nrhiav kuv ob peb laj ob peb lwm los kuv tsis quav ntsej nws li lawm ces nws thiaj ua ib siab tsis tuaj ntxiv. Es kuv cia li mus yuav tus hluas nraug uas kuv tham tshiab. Thaum nws yuav kuv mus txog ces lawv txom txom nyem kawg nkaus. Kuv tus txiv lawv mus luab nuj luab nqes ntau ntau kawg nkaus coj los ua wb rooj tshoob. Thaum kuv los nrog kuv tus txiv nyob, kuv mas xeem los ua dag ua zog them kuv tej nuj nqes uas thaum tuaj noj kuv li tshoob. Wb them nuj nqes kiag tag nrho xwb ces txiv yawg lawv muab wb faib kiag tsev. Es wb txom txom nyem twb tsis muaj ib qho chaw ua tsev qhov twg, ces kuv niam tais thiab yawm txiv thiaj hais tias yog zoo li ces kom wb mus caum lawv. Ces kuv tus txiv wb thiaj mus caum kuv niam kuv txiv, nkawd thiaj faib tau ib qho chaw rau wb ua tsev nyob. Tsis tas li ntawd los wb twb tsis muaj liaj teb kiag li thiab, ces kuv txiv mas xeem faib liaj faib teb rau wb ob leeg ua. Wb thiaj rau rau siab khwv, wb sib yuav puag xyoo 2007. Twb yog xyoo 2023 lawm, wb lub neej thiaj li caum cuag luag. Wb los muaj tau peb tug me nyuam, ib tug ntxhais ho ob tug tub. Ua cas lub neej nyuam qhuav pib zoo xwb, kuv tus txiv twb pib siab phem rau kuv lawm thiab. Nws tham tham hluas nkauj ces wb lub neej muaj muaj teeb meem kawg nkaus. Thaum kawg wb thiaj nyob ua ke tsis tau, wb thiaj li sib nrauj es tseg nyias mus nyias. Es kuv peb tug me nyuam niam quaj thov quaj thov kom wb ob niam txiv rov qab los nyob ua ke, los nyias niam txias siab nyias tag es twb nyob ua ke tsis tau lawm, hlub hlub cov me nyuam kawg nkaus los ua tsis tau li cas. Ces kuv tus ntxhais thiab kuv ib tug tub ces nrog kuv tus txiv lawm, ho ntawm kuv no ces lawv muab ib tug tub rau kuv. Kuv tus txiv muab kuv nrauj kiag tau ib lub hlis xwb ces nws twb yuav kiag ib tug niam tshiab lawm. Nws niam txhob txwm hlub hlub tus niam tshiab ntawd kom kuv khib khib. Ua ib zaug niam txiv lawm ces kuv kuj mob mob siab thiab khib khib kawg nkaus, ces kuv thiaj tsa zaj zees sawv tsees los tham hluas nraug thiab. Tham mus tham los ua cas kuv ho tham tau Hmoob ib tug txiv. Txij li thaum Hmoob tus txiv tuaj tham tau kuv ces nws cia li tsis hlub nws tus niam loj kiag li lawm. Ces kuv kuj tsis kam yuav nws thiab, ces nws thiaj txiav txim siab mus muab nws tus niam loj nrauj. Los wb kuj tsis tau sib yuav thiab ces nws thiaj li tuaj caum kuv tuaj nrog kuv nyob. Nws tuaj nrog kuv nyob ib ntus ces wb cia li muaj ib tug me nyuam ua ke. Thaum yug tau kuv tus me ntxhais no los ces kuv tus hluas nraug twb tsis nrog kuv tu tus me ntxhais no kiag li lawm. Nws cia li khiav ntawm kuv mus ua hauj lwm rau ub rau no, tsis quav ntsej kuv kiag li lawm thiab. Es kuv niam pum kuv ob tug me nyuam ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus. Es kuv thiaj xav hais tias yog kuv yuav kuv tus qub hluas nraug puag thaum ub nws hlub hlub kuv ywj ywj kuv siab, ces ntshe nim no kuv twb ua lub neej zoo zoo lawm os. Los xyov hais tias lub neej sib tso sib nrauj es twb yog wb ntag. Lub neej hnub cas hais tias tus tsis tau ces thiaj yog tus zoo. Zoo qhov wb tsis sib tau es thiaj tseem muaj koj yog tus uas kuv niaj hnub nco thiab niaj hnub tshua. Yog nej nyiam thiab no ces thov nej nyem ib leeg ib tug lej peb ua kev txhawb siab rau kuv, kuv mam rov qab los hais lwm zaj rau nej mloog dua nawb.